Mëë la go̱o̱r kɛ ɣöö ba dhɔn nuäärä ba mac kä Bentiu. Thilɛ wut nuäärä mɛ ruac kä thilɛ wut nuäärä mɛ ciɛ mɛ gak. But ca gak ɛ nyam yual ɛ Nyakeny ɛ ji̱n rɛy ja̱a̱nä. Min cɛ wut jäŋ ɛ jiö ji̱n. Dhɔr nan in puɔr kɛ Taban Deng Gai. Ciɛ dhɔr ja̱a̱nä. Ɛ Unity State, a part of Unity State in dhɔr nan ciɛ dhɔr ja̱a̱nä. Min ca dee palä wut jäŋ ɛ wut nuäärä. Mɛ go̱o̱r yio̱w rɛy kumɛ mi nan. Secondly, cɛ wut jäŋ jiö ji̱n. Unity State thilɛ recognized militia ma thi̱n. Tɛnɛ caap thi̱n ti kɔn in wa rɛy ni kɛtɛl kɛn kä yi̱n dhɔrun tekɛ caap te kua kɛtɛl nuɔ̱ɔ̱rä kua kɛ rɛy kɛn. Ruacnɛ da̱rä wä ti̱nä. Cakɛ di la dee wut nuɔ̱ɔ̱rä mɛ te rɛy kum ja̱a̱n mi nan. Nyakeny ɛ ji̱n ɛ lɛ dee nyɔnɛ mät wut mi yɛl ɛ ba George Makuɛt mi kɔn ruac kan mɛ ruacdɛ kɔn nuŋ nhial wan mɔ bä. I don't know ba George Makuɛt mi kuɛ la ram kɛl kä ji̱ kumɛ ni kiɛ ram kɛl mi thilɛ position. Mi tekɛ position kɛ ruac ɛ dan ɛ lat kä dee wee. Ruac mɛ la lat kɛ wut mi bum mɔ wut nuɔrɛ. Mi thil mɛ pɛlɛ. The third one dee la ni wut yɛl ɛ Salam Maluet. Tekɛ ruac mɛ kɔn lat kan mɛ na jiö kui̱ piɛny mɔ ni bi na li̱w thi̱n näk na rɔ thi̱n. The fourth one ɛ wut mi yɛl ɛ Gɛdiaŋ, ruac ɛ dan ɛ lat kɛ Gɛdiaŋ. Mɛ kuɛl ɛ lat wut yɛl ŋuɛn mɛn tuil ŋuɛn ɛ da nɛy da̱ŋ ŋuan ɛ ti̱nä. Kɛ kɛ nɛy tëë cä ruacnɛ kiɛn kɛ Unity State cä kɛ nhɔk. From the beginning. Lakin tha̱a̱ŋ nath tɔ kɛn diaal kɛ ji̱ lɔɔr kɛn diaal go̱o̱rä nä mɛ cam kɛ kɛn. Yi diɛɛr kɛ ɣöö ŋu ba lät kä gat Unity State kiɛ ŋu protection ŋa̱diɛn mɛ ba lät kä Unity State ɔ. So ku analysis du ku wä lät kɛ kui̱ ruɛy a latdɛ Nyakeny ɛ ji̱nyɔ. Cär mɛ wut mëë la ni puɔ̱ny ciew. Kä tɛkɛ wut Bentiu ma thi̱n ɛ puc. Mä dee ruac mä yɛ kɛn ɔ mä dee luäŋ a lat rɛy ja̱a̱nä.